Buenos días, ahorita venimos en una nueva aventura en un cañón conocido. Ya hemos recorrido este cañón algunas veces, pero Marta no lo ha recorrido, así que le traigo a que conozca un poco del cañón. Y de paso más tarde vamos a buscar leña también para, pues como somos muy amantes de las fogatas en la noche, andar allá en la playa y todo ese rollo, pues más que nada pues para tener reservas, ¿no? Porque capaz en la noche también pues nos vamos a hacer una fogata. Así que ahorita vamos a ver qué tal nos va. Uy, ya se siente más helado aquí. ¿Verdad? Vente, tú vente. No sé si eran venados o era otra cosa. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. ¿Me puedes decir qué era? No los alcancé a ver. No corra. Date. Ahorita venimos ya corriendo. Porque no sé qué nos salió. No sé qué nos salió ahí en el cerro. Parecían unos venados. Parecían unos venados cola blanca. Pero no estoy seguro, la verdad. Y nos asustaron muchísimo. Casi me dio un infarto ahí. Amigos, vamos a abortar la misión porque pues al parecer andaban unos animales aquí adentro en el cañón y escuchamos algunos sonidos medio raros, pero pues ya no quisimos averiguar, así que ya nos vamos a ir a cortar leña mejor. Al rato nos vemos. Amigos, pues ya nos encontramos ahorita aquí en medio del monte y vamos a cortar un poco de leña. Nos encontramos este mezquite tirado ahorita y vamos a buscar más troncos que estén tirados, ¿no? Para tratar de no cortar nada. Vamos a buscar troncos que estén tirados de mezquite y así poder juntar un poco de leña. Aquí tenemos la javita. Aquí tenemos la javita, miren. La javita con la que vamos a recolectar la leña, el machete. Y pues ahorita nos disponemos a cortar la leña para la fogata. Ya llenamos un poquito la javita, chéquense. Ya tenemos más o menos un poco de leña. Nos falta más todavía. Dijeron leña. Pues aquí está de sobra. Puro mezquite. Traemos la cajuela retacada. Ahora sí. Fogatas. ¡Vámonos! Amigos, pues ya fuimos al cañón. Abortamos la misión porque pues vimos un posible animal. No supimos qué era. Yo nomás le miré dos colas blancas. Al parecer eran unos venados. No sé. Y no quisimos averiguar tampoco. Porque pues obviamente nos dio miedo. No habíamos preparados. Y pues decidimos mejor tomar precauciones, ¿no? Y de ahí nos fuimos a cortar leña, llenamos la cajuela de puro mezquite, perroncísimo para unas 2, 3, 4, 5 fogatas. No, para unas 2, 3 fogatas, pónganle, más o menos. Y pues ahorita ya nos íbamos a la casa, nomás que pues decidimos venir aquí a la playita un rato a relajarnos, a descansar, porque la verdad me cansé mucho cortando la leña. Nos cansamos mucho. Yo de ver. Sudamos. Y pues de hecho me salió una ampolla, me salió una ampollita porque el hacha estaba muy chiquita y pues no. Y ahorita pues estamos aquí en la playa del Caracol, venimos un rato a descansar, a ver la playa, contemplar el paisaje, chéquense.
contemplar aquí el paisaje. Ahí están unas personas también disfrutando y disfrutando aquí pues del momento. Así que pues vamos a comer unas sabritas, un power para agarrar energías y al rato unos marisquitos que nos va a disparar. Sí. Así que al rato nos vemos pues. Unas carnitas y que le vaya bien. Unas carnitas y fierro. Así que al rato nos vemos pues. Bye. Ahora sí, chéquense, llené la carretilla con un señor troncón. Más lo que traemos aquí. Este es el buenón. Pues ahora sí, ya llenamos toda la carretilla con los troncos más grandes. Y vamos a pasar a cortarla a ver cuánto nos sale de todo esto. Ahora sí, tenemos para fogatas de aquí hasta que haga calor. Miren, ahorita vamos a cortar todos estos leños con esta sierrita. Vamos a cortar todos estos. Traigo los lentes por precaución en los ojos porque no encontré los de seguridad, ¿no? Pero me lo voy a poner estos. De todas maneras veo bien. Y vamos a cortar todas las leñas estas para pues podernos llevar en una tarima, en una java. Y así cuando ya nos vayamos a hacer fogata, acampar en la playa, ya tener guardados ahí en esto. Ahorita tenemos estos, chicos, que ya corté ahorita. Y Todavía faltan todos estos. Y así es, todavía faltan todos estos. Ahorita acompáñenme a verlo. Miren, esta es la leña que nos salió ahí. Ya tenemos los chiquillos, los medianos, y estos son los troncones, los leñones para la fogatada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 más o menos. Y estos pues son los medianones para ponerle alrededor, para hacer la pirámide. Ya los cortamos, llenamos la cajuela y vamos a probarlos a ver qué tal. Ya cortamos la leña, la tenemos guardada en la javita. Bueno, no toda, no, nos trajimos una poca para hacer la fogata y vamos a ver qué tal nos sale. Aquí ya pusimos un poco de leña en forma de casita y le prendimos abajo cote para que agarre. Y así cerramos el video, amigos, con una buena fogata, amigos, sabritas y una buena convivencia en la playa. Y además, chéquense, no somos los únicos, tenemos una fogata aquí enseguida, 2, 3, 4, 5, hasta allá se alcanzan a ver. Vamos a hacerle zoom. 2, 3, 4, 5, 6, 7 fogatas. Se ve excelente. Aquí les voy a dejar una foto a ver si se alcanza a apreciar todas las fogatas que tenemos aquí en la playa. ¡Wow!
como que a todos se nos antojó venir un rato a disfrutar de la playa y del buen ambiente. Así que espero les guste el video y disfrútenlo.